Saya pernah bicara-bicara dulu waktu saya masih kuliah itu, dosen saya menyampaikan begini, dia alumni dari Jepang, pernah sekolah di Jepang. Apa dia bilang begini, seandainya itu Jepang negara Islam, sempurnalah keislaman mereka itu. Magai? Malempu naseng to korao. Malempu, disiplin. No? Suka menolong. Tega naseng waseng malempu. Iyatu naseng ku jokka naseng perusahaan majjama. Dia bisa melakukan beberapa bisnis dalam waktu yang bersamaan. Jadi jokka majjama ku perusahaangnge, engka to beppana natale ku pinggir jalangnge. Ka taro-taronna koro beppa, lengka hargana, engka to passessunna. Natale ku ri lalengnge. Lesu matu napulu manenni, lengkap dengan harganya, cappu roti, engka maneng to dina koro. Degaga teddeng. Lempuna tauwe. Iya ko idi. Lolong ngonrong. Na ngonrong de to kebakkene runtu. Nah, yang ini yang kita coba ini di sekolah-sekolah namanya kantin kejujuran. Degaga 2 minggu bawa berjalan. Setelah itu dega rogi siki. Magai marejjing kita diajarkan untuk jujur ketika sudah besar. Pada lona iye maloppo pi aju dan perlu malempu deh. Ya, sipanrasako. Tapi coba gare waktu kecil ini pohon kita perbaiki, kita kasih lurus, magampang. Makanya di Jepang itu sejak TK diajar di sekolah hanya hidup antri, dipassusu bawang, dipagguru antri. Antri, de nawedding si, ketu biasa di ku antri kita papa loki maliweng, de. To? Ye ku manrei hidup antri. De nawedding maliweng, pokokna tete kutu-kutu. Dilatih kesabarannya, dilatih kedisiplinannya, sehingga dari kecil terbentuk, kebersihannya juga dibentuk. Yekko engka manre sudah terkontaminasi meter, kada ku engka sampah, langsung cari tempat sampah. Iyaro naseng tu naseng Jepang napoji assue. Tina renreng asunna lo, tapi engka sekokna tina poti, asal jambang asunna langsung. Pertama, kantong-kantongnya nataro tempat sampah. Apa idi asutta ega? Seandainya wedding natenga ulutta. Tattale tainna. Nah, itulah kebersihan. Bersih topa tauwe, jujur topa. Aganna pale bakurang. De nalo suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Jadi tette batoni kalinolo. To malempu bai kalinolo. Asal de to suju. Apalagi ini tambah lempu toni. De topa tolo suju. Aga lo rikalingekki.